Magaira. Ana igure buyamna waziri. Ani bogi mo konyora bwa misaransi. Yo me entiendo y cuiwana narate, ¿no te mentí que hay? La temere ni momo. Ani konyora na bugire nche Mombasa. Ondo mere afya nche Mombasa. Atema gonto konyera pakandira ngage tichinge. Ngi wakara. Nakende nangira koswari ikonduke. Ona gake mukokati ingyo tarikuruge. Erengi ata ikurugera nche nguruke kera. Metira temo kwenda rikwaso okonyora rasitarire ni rema. Abana manya pakumwegere. Tari kumwegerera. Mane pakumwegere. Ona gake. Sina igwatigere tekobere na mama konya kuoro sinda. Na ugaiko gankan kincha Mombasa yani karosa na ukangeje. Mete tengo kanitia sobuke. Ontro singo ndega sinaru marogo. Ono notigare nyumba ebu. Nanya korre TV. TV okaiga. Tende wasa watara limwege weekend koira na lakini bono mama ni hukumutigane. Ba kubera na rate mingire temera ta ikonyo. Ono rate munasibiri mama tianga. Ara osienda agira. Rochere miaka techeti yokonyo. Katanyi karata. Aya. Alo chitega. Ala Keraika. Osingia mutebe. Rate makarera. Wate mitinga tukia. Na beire nkokoeresa nimbwatu omuntu. Ngale ntana komara bebe. Ndi unanya kerongo etaka zankora igundo wande bakonya ukwana. Okay. Waka challenges injiro asobuka. Gana muno bono iga. Oyungo nyakokote nyabeta. Boni gataiyo. Boni gamunande iga. Imeyane gumbwatu goroba. Ayate. Yabeta litu kulia twalenge na elio moeli. Iga abete kidnap. Imanyiki muntu kyoyo. Mu kidnap. Paka koruli tukelio tarorekana. Ngaki ngana kiairire kotanya konte gente. Matuka elio. Bono maite tingo chaka kwa because korue issue elieba yani mangana tari kuyaiko. Nago tebetiga kende gions kego koroma na indoro chinga mugaka naswana negatiga mokonya ne nangonga kia yonsi teraera omete mugaka no muntu okunya gweta tinko boru teire toranyore umwana oyu sai bono no rishwanga moya ale gose Egento kagimaite ya sae tabuti obo moyo na bwali maybe nase bamubegete ntamba na atemire gotara kuboli boli bakatu wanyana na mama mwa ukumuligi njengo tukale kwa nyama manchira mama mwa na bagwatu muchano mwana ngatema kumukwanira tamanye bakomboli nga nanya koibu mwezi koliga na iga kwa taina engineer ngoli tukukwana no mumino very understand ogonte ingomoeresa rene ngomotei nane no mumino miaka yase ngomoteire nde tiga moligi because nje nimbwate chingu ne chinsa moligi mumino ile ndo gwanja ne nasayo kumukuna okonge chukumu yokumuligi ona kio no mboni goro chinda de kusoka nyakobeka pali asikirase kose ninyore information era ngaidi kuchia sale kusasa kabekire ono ino ro mujano mbwato monene sai lakini mangana ayo yabande ina sijike mutoni tumu isaransi tumu kuanere bunantu abaiburi tomote ibuna bwenerete komenya tali enjere yako na goika chingaki ori gochiari
tumuisaransi tumukwanire tumutibuna abana abaiseke babwanete komenya anene mono omwana omotangi abwanete koba ekiorokereria ekiya gochia ase abana bamwabo. Manyete gwakwanire omogusina atebete ng'a ndai ndongi ereta marogi ereta moibi aenda akamenya kurora aenda akamenya komenta ng'a nogambera omuya gotogambera omubi bono nabagara omubi mwana oyone nchomete nimwanchete sana tariere bweka ninyanchete mogusu omwana one naende ninyanchete namogotu oyo kare skulu nche abana bane bonsi piga muna bariga nche gomba nchete abana bane gomba nchete kianda ya 10 ko omwana oyo ke muntu muna kwamukwanere omwana oyo okwaniru asange na igure asinkutara igasaba sani ngutare kenyoro igankoendera nkuchingumbu alia omwana oyo no kwaniru sana okwaniru amakoraye takari makora maya omwana oyo naye nabona arengereti ng'o omwana nebwenete bori tumuikaransere burungi paminto nana basweli batebete ng'a mwana musikivu hakanywe mchana kutwa omwana omoiweri tariko na kotebu kira rituko na kwameru kira kiritaga kira rituko ligi mako na kwameru kurwa kiete mpaka bwa kairete omwana agotebu ligane limo kubwata ko omwana oyo kimuntere paminto bona sinkutacha na sinyiru mna bona yitukunyo chaye gari maate ekioski inde nganyaka na tanga oyinere ise kemuntu limo nabona ngai bona inde kongochera amasi kuchasa asabo baikaransete inde bari ruchensema bona kana kwisukira ngaki ntosu umwana uyo ane gusansa riri rieta igagusi bona inche kaki mongina inchigente kendo cheneke umwana uyo itoyo nibwene nchumaete arange na atemire nkora arunde gai gabona aragenda nachikora muria mumisa bone kingento kikyo gonta igakioroje akindi nabo muibi rike likwangakire lineliko njega kimbo muibi mubisi nare ko chakobo muibi nanga na koibirete kurukare acho gitu achakane tena eiga dina nare ko chako koibira kya documents chako chonsi ipi na meto skwa begete dina nare ko chako koibira documents yana nkwa mari sina nkwa ma goba kesi na chakwa bwa ona ki ebintu bya mana biro bina maito so begete kurunare ko jona ngana na bunare koi oma eto muka kinto kirikyo bwa ta gali ngana kyo musacho na karo ke bezi changa chini ona aki mubisa ni ja chibesa ko changa chini ona aki ninga kindange ko koibera so ko iba igo obekeiga ngakyo konge okoibera liso sio kora ai bono mburusi wiri sigose mburusi ri nanga ko tebiga njega aki mubisa nje na so na okoiba nese yo kala kali ai empatista ngakingo chaka okoiba ko sono korusiga ngana arusiriga na kobeka i salende kwara ile nkoronse ndongo tebigo omusacho no jono ko no musacho ri kanyome teiga timu anje yani nkemo kiabetere tinga yani timu anje tino kimenya toro bigo mubisa go chako ko ngache igo antinte tinjo ngache baro wachire ngo ira uti amamurango tika kora nsumbwa wachire ngo ira uti ingo guruso ne je piki ire ngayo bwatabu kare gunda ko uno esomekete ga changa ire ngo ai tumieche gunda ko tei kingo chali tukuri yonga ndai tumirane nae ngacha nganyoro musubati gitu mumwamu ka kurukuru gaiga olenga musubati mumwamu ga nditali mone tumono lakini ali medium a kurukuru wa basongweta ya ali kurukuru nyumba iga kurukuru mwago iga inde geita nindo chukuna kurukuru kunyuma tali kunyuma murango uyo ndo muina no ali gweta iga bana mbayango tindo chibana chibona ko tena ende na taite na kyale kieni akyale enge kieni ketubune suguliga arumu mwamu bune suguliga ngete ara manera abwate ke anga muno muntu bwalire yeso Toto yunge chemba ikintu kinako tetina nyome